RVA Jinghpaw nsen hpe hkap n-gun jaw la nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni e, a lu ai nhtoi rai u ga law, chyeju hpring ai nhtoi rai u ga. Dai ni na san htai lamang hta, Kut Hkai Jau aseng, Tamunye mare e nga ai Agnes Mahkaw Kainan a ga san re. Hpunau Miwa bukda hpung masha ni da, shanhte naw ai nat hpe hkungga nawng ya ngut ai, ngut sai malu masha, namsi namsaw ni hpe bai sha ma ai. Anhte Hkristan ni, Hkristan hpung masha ni, shalom mai na kun da? Mahtai gaw, 1 Korintu, 1 Korintu, daw kaba 10, kaji 27, 28 hta, kasa Pawlu sharin ai hpe madat la yu ga. N kam n sham ai wa, Hkristan n re i? N kam n sham ai wa langai ngai, nanhte hpe shaga nna, nanhte a man e baw jaw majaw hte hpe sha mu. Hpa hkum san, hkum gawn myit. Rai timung, marai langai ngai, ndai gaw shagu hkungga shan re, nga nna tsun dan myit yang gaw, shadum jahprang dat ai wa hte nang myit ung ang ai ni a matu, makam masham gawng kya ai ni a matu, hkum sha da, hkum sha. Hpa majaw nga jang, kasa Pawlu shi bai tsun ai i, nat jaw ni sa jaw ai shan, nang chye ngan, nang chye na rai nga, rai timung, n sa tsun dan ai, jinghku jingyu re ai majaw sa jaw ai, shan katsing, malu masha ni, namsi namsaw ni sa jaw na re ai, nta kaw sa jaw ai ga, chyeju kaba sai, ndai malu masha a matu ngu nna Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn i, wa e, chyeju kaba sai law, ndai namsi, ndai malu masha shan ni a matu chyeju kaba sai law, tsawm sha akyu hpyi shakawn nna sha hpa n ra ai da, kasa Pawlu tsun da ai. E, rai timung, nang dai hpe poi hkan sa sha jang, nat kaw nawng da ai shan hpe, shadu da ai shan hpe, na a hpung masha manaw manang ni a man, nang hta makam masham grau kya ai ni a man, makam masham n lu ai ni, dai nat shan re ai ngu ai hpe chye ai ni, nang hpe sa shadum nna, nang dai kaw sha taw jang gaw, manang wa hpe myit kataw shangun ai mara lu ai da, dai sha re. Dai majaw, wa jau htai ya mayu ai i, hpang jahtum htai, tinang a hpung masha ni myit n kataw na matu sadi ga, nta de jinghku ni sa nna jaw sha ai rai yang mung, Karai Kasang hpe dai malu masha ni a matu chyeju dum akyu hpyi shakawn nna sha u. Bai ga san langai mi bai htai ya na, dai gaw Prang Kadung Jau aseng Munghka mare kaw nga lai wa nna, ya Miwa Gumsan Mung, Lungshawn Jau Ginwang, Husa, Muklum kaw nga nga ai, Jan Cecilia, Pausang Sengpan a ga san hpe htai ya na, shi san ai gaw, anhte hpung masha ni moi de ji nat jaw jau ai shaloi, lup makoi tawn da ai lup wa hta, yahpau jun nna, baw gum let naw ai rai yang, mara lu na baw rai kun da? Jarit de re majaw i, nat jaw ni ge naw nga sam ai. Hkristan makam masham gaw, si ai kaw nna bai hkrung rawt wa sai Hkristu Yesu gaw, si mat sai ni yawng hpe bai jahkrung sharawt la na re, ngu ai rai nga, anhte a makam masham gaw. Ji wa ni a lup ni de sa kawan ai gaw, mai kaja ai magam bungli langai re, sa kawan ging ai. Rai timung, ya hpau hte jun hkra, gum dagup hkra rai nna gaw, n galaw ra ai. Shaman ntsin jaw la sa u, yaw, shaman ntsin la sa nna makau grup grup, shaman ntsin gat nna, ji wa ni a wenyi ni nang kaw lup makoi da ai hkum tsawp ni, Karai Kasang hpe, Madu Yesu hpe rai n chye ai ni, Karai Kasang a chyeju hte makam masham lu la mu ga le, ngu nna shaman ntsin gat ya mu, akyu hpyi ya mu. Dai ya hpau jun na sa kadawng ai baw gaw hkum galaw, ngu nna jaw n-gun jaw mayu ai.